Tiqbayliyin, azul fell-awen. Ass-a, ad beddeɣ s yisem umussu akken ad d-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan asenfar, ɣef wayen yeɛnan timsal i iḍerrun ama deg umaḍal, ama i tmurt taqbaylit. Tazwara, ad zwireɣ s wid-nneɣ, ad zwireɣ s imeɣnasen-nneɣ, ama d wid yellan i tmurt taqbaylit beɛda, ama d wid yellan berra n tmurt taqbaylit. Ad sen-iniɣ, aql-aɣ nettzuxxu yes-wen, ad sen-iniɣ afus deg ufus, ad sen-iniɣ le combat continue. Soyez courageux et courageuses. Et puis surtout, bɣiɣ ad sen-iniɣ belli nous reconnaissons votre courage, nous reconnaissons votre combat. Neẓra aṭas i nesɛa d imeɣnasen, neẓra aṭas i nesɛa d imeddukal, neẓra aṭas i nesɛa, xas mačči umussu, même s'ils sont pas membres, même s'ils sont pas militants, c'est des sympathisants. Même s'ils sont pas sympathisants, mais tewwi-ten tayri n teqbaylit, et puis ttwali-ten belli tteddun-d juste parce que tewwi-ten tayri n teqbaylit. Donc, ad sen-nini s wawal umussu, nettzuxxu yes-wen, u ad sen-nini aql-aɣ yid-wen, u aql-aɣ deffir-wen. Tis snat, nebɣa ad d-nemmeslay diɣen tik ɣef imeḥbas. Mazal llan imeḥbas, mazal ttawin-aɣ irgazen d tilawin, mazal atni di lḥebs. Sous, pour aucun prétexte, neẓra neqqar-it-id yal ass, meɛna aql-aɣ dagini akken ad d-nettɛawad. Tatut, tatut tuɛer. Donc, ad t-id-nɛiwed, wa t-nɛeggeḍ. Llant yergazen, llant tulawin i leḥbas n tmehersa tazzayrit, kecmen mebla ssebba. Ad sen-nini aql-aɣ nettxemmim fell-awen, ad sen-nini aql-aɣ nettɛawan tiwaculin-nwen. Ad rreɣ tajmilt, d'ailleurs, i le CSD, le comité de soutien aux détenus, wagini d allal umussu, yettɛawan akk kra n uqbayli d teqbaylit i yesɛan tawacult i lḥebs. D'ailleurs, ad siwleɣ i Iqbayliyen diɣen tik ad ɛawnen, et puis ad iniɣ tanemmirt i wid i yettɛawanen déjà le CSD, d tafenṭazit, et puis d iseɣ. Tella diɣen tik aṭas n tmehersa i tmurt taqbaylit, mazal ttawḍen-aɣ-id wakuden d akken teǧhed la répression, yeǧhed l'intimidation, teǧhed aussi, ǧehdent les atteintes aux droits élémentaires d'un citoyen, ou à la dignité des personnes. Wigi akk yettawḍ-aɣ-id, aql-aɣ dagi diɣen tik akken ad neṭṭef, on va colliger à travers la Ligue kabyle des droits de l'homme. Elle collige tout ça, elle recense tout ça, elle inscrit tout ça, et puis nessawaḍ-it am yal tikkelt i tmura anda izerfan n umdan swan. Donc, akk ayen akka txeddem tmurt tazzayrit, ad necfu fell-as, akk ayen akka txeddem tmurt tazzayrit, ad t-walint tmura tiberraniyin. Ad tettwalim diɣen tik ayen i d-iḍerrun i tmurt taqbaylit, yewweḍ-aɣ-id wakud d akken ad yili un découpage administratif. Donc, le découpage administratif-agi-nni, c'est pas, mačči d ajdid, acku qqaren, ɣef akken, ɣef wakud i ɣ-d-iwwḍen, aṭas, ad ilint les wilayat tijdidin, donc ad ilint les communes et les daïras tijdidin, timaynutin, plutôt. Donc, wagini, c'est des signes aussi de colonialisme, ad s-nini diviser pour régner, neɣ diluer pour contrôler. Historiquement, mačči ḥaca, xedmen-tt akk tmehersiwin. Di tmurt tazzayrit, aṭas i tt-txeddem. Les découpages, mačči d amezwaru, mačči d wis sin. Ɣef akken d-nnan, nnan-ak on poussait pour réduire les inégalités et puis le décalage de richesse entre les régions. Ad smektiɣ kan d akken la création de richesse, elle passe par l'investissement, elle ne passe pas par une bureaucratie, une administration encore plus lourde, alors que nous, il n'y a pas d'investissement là-dedans, c'est une dépense en plus. Donc, c'est une dépense, c'est une bureaucratie qui est en plus. Wagi akk d acu d-iqqar, donc, nekkni aql-aɣ dagi, justement, akken ad d-nsaki, akken ad nini i wid teɛna temsalt, ça veut dire Iqbayliyen i yellan, ẓriɣ belli qqimen ɣef ṭṭabla, ad sen-nini, gar tamawt-nwen, d atmaten i tellam, et puis tamurt taqbaylit, elle est là éternellement. Donc, c'est un signe d'effondrement de l'État algérien. Le fait mazal txeddem des découpages alors que la richesse et la pauvreté, elle est là par corruption, elle est là par par négligence, elle est là par incompétence. Ce n'est pas une bureaucratie lourde qui va régler le problème. L'histoire nous a appris que les grands empires se sont effondrés déjà par la lourdeur administrative, la cause de la complexité des systèmes. L'Empire romain, c'est l'un des éléments. L'Empire soviétique aussi, c'est l'un des éléments. Donc, c'est un signe d'effondrement, de déliquescence et de perte de contrôle. Donc, yewweḍ-aɣ-id wakud ɣef wayagi-nni. Donc, ad nini Iqbayliyen belli nekkni tamurt taqbaylit mačči d ayen akk ara ɣ-iḍurren, neẓra-t acḥal ayagi-nni. Neẓra belli ayen akka ara xedmen, c'est une action vaine, mais nekkni tesdukkel-aɣ tmeslayt, yesdukkel-aɣ umezruy, tesdukkel-aɣ surtout tidet d yiseɣ. Aql-aɣ dagini akken ad d-neqqar acu d tidet, et puis ad d-nini anda yella yiseɣ. Donc, wid yetqellqen s le découpage-agi, nekkni, au contraire, nwala-t belli c'est un signe d'effondrement, gar tamawt, xeẓret anda tsersem alqafen-nwen. Ayen yeɛnan diɣ tamurt taqbaylit, ad t-id-nɛiwed, wa s-d-nini, akal-nneɣ, on mutile le patrimoine écologique-nneɣ à travers l'affaire Tala Ḥemza, la mine de Tala Ḥemza. C'est un précédent, mais yewweḍ-d wakud dakken belli llant d'autres régions anda il y a des projets de mines, il y a des projets d'exploitation, anda diɣen tik ad nḍur les communautés, ad nḍur les richesses naturelles, wa ad nḍur imdanen d tsuta i d-iteddun. Nekkni, ad nqeddec encore une fois, ḥader ad s-tinim wagini, le dossier Tala Ḥemza, on tape encore sur le clou, on dénonce encore, puis ur s-nettserriḥ ara. On est là pour ça, d akal-nneɣ, ayen ad d-yefk d lfakya, d les fruits-nneɣ, ur yettruḥ ara anda nniḍen. Am ass-a, de toute façon, am ass-a, d ulaqrar, agdud aqbayli ad yettwaqader, akal aqbayli ad yettwaqader, d ayagi i yettnadi umussu n lMAK. D leqder, c'est le respect. Le respect se mérite. Et puis nous allons faire le maximum et nous nous battons pour ça justement, pour que le Kabyle soit respecté, son territoire soit respecté, sa langue soit respectée et sa culture soit respectée. Wagini d ayen i f nettnaɣ nekkni. Puis nessawal encore i Iqbayliyen, i Teqbayliyin, akken ad ṭṭfen deg wawal-agini. Le respect se mérite. Ad d-nmeslay diɣen ayen yellan i umaḍal. Umaḍal, teẓram d akken l'actualité internationale est très vive. Teǧhed, tettazzal. Et puis, le gouvernement kabyle en exil, d win yegren tamawt, d win yettabaɛen, d win yettmeslayen, u il étudie la question et les équilibres. Acku l'essentiel du travail, ama Mass Aselway, ama uneɣlaf amenzu et tout, c'est la promotion du projet d'indépendance de la Kabylie. Wagini, d ayen i d-nerra, l'action diplomatique, elle est prioritaire, d winna ara nerr d tazwara deg usenfar. Twalam amussu n lMAK mačči n wass-a, tura 24 iseggasen-agi i yella. Et taḥjurt, taḥjurt, nettali ad nessiweḍ ar yiswi-nneɣ. Depuis ilindi kan, l'avis légal de, amek i s-qqaren, plutôt la proclamation de la renaissance de l'État kabyle. Wagini, c'est une action symbolique majeure. Iruḥ-d deg wayen akk i nennuɣ, deg wayen akk i neqdec, deg wayen akk i iteddun. Acḥal aya, nerfed, nessers, nwala, nehḍer, nemmeslay, nesteqsa. Donc, la proclamation de l'État kabyle est un jalon important aussi. Aql-aɣ newwi-d l'avis légal, d akken nekkni d agdud, d aɣref, on mérite d'être indépendant, d'œuvrer à notre destin par nous-mêmes. Donc, tel un château, pierre par pierre, vers la reconnaissance officielle du pays kabyle. Am ass-a. Et puis, nous sommes sûrs que c'est une échéance ad d-taweḍ, akka sinon, dɣa, yezmer lḥal, c'est le dernier pas akken ad d-tuɣal tafat. Mais oui, tafat tella, attan zdat. On va ad tt-netbeɛ alamma newwi-tt-id. Wagini, c'est la promesse du mouvement, c'est la promesse du MAK. À cet effet, évidemment, nous demandons aux Kabyles d'être lucides, d'être vigilants surtout. Et encore une fois, soutenir et défendre le MAK Ce que nous proposons, c'est une alternative viable à long terme. Donc, Iqbayliyen, Tiqbayliyin, ddut-d deffir umussu n lMAK. Neẓra tella tigdi, neẓra acku s wawal, s tikti, neɣ ur tettedduḍ ara akked yiḍan, akked imesbaṭliyen, akked wid yettun, neɣ akked wid ileɛben. Ataya, le militantisme, il a plusieurs visages. La politique n'est pas une question de sentiment. C'est une question d'intérêt à long terme du peuple. L'histoire, n'est pas une question d'opinion, non, de jugement, c'est une question de fait. Ini acu yellan, d acu irfed, sers wid iḥeḍren, d wid iwalan, d wid islan. Twalam daɣen, suite à un match de football dans le pays de la Cour internationale de justice, l'agression d'une équipe de football israélienne. Le gouvernement kabyle en exil condamne la chasse aux Juifs. La Kabylie, comme toujours, se solidarise avec toutes les victimes de la violence à travers le monde. Elle soutient tous les peuples, les communautés et les individus dont l'intégrité physique ou morale est violée en raison de leurs origines, de leurs croyances, de la couleur de leur peau, de leur langue ou de leur sexe. Tamurt taqbaylit tebɣa ad tbedd s izerfan n wemdan. Tamurt taqbaylit tebɣa ad tbedd am tmura i ibedden, qudrent u ttwaqadarent. Atay wawal-iw, ayen yeɛnan amaḍal. Akken ad tt-kfuɣ, bɣiɣ ad wen-d-smektiɣ belli Mass Aselway, d akken Mass Aselway ad yexdem une conférence i Londres, dimanche 10 novembre à 13 heures. Donc, ad iniɣ tanemmirt i wid ara iruḥen ad ḥeḍren, c'est une chance aussi. Ad iniɣ diɣen tik i wid ara itebɛen, ad tebɛen s waṭas, et puis ad commentin dans le sens des intérêts de la Kabylie. Axaṭer teẓram, twalam d akken il y a beaucoup d'attaques, il y a beaucoup de critiques, beaucoup de menaces. Wagini mačči d ayen ara wen-neffer, acku la Kabylie mačči almi d ass-a i tettwaḥqer, neɣ i tettwaɛzel, neɣ i tettwadrem. Mačči d ass amezwaru. Elle en a vécu de pire, mais c'est des hommes et des femmes de valeur qui vont faire le bon choix au bon moment. Donc, nettkel fell-awen, nettkel fell-akent. Le MAK, à tura akkagi, est la seule force en action pour l'intérêt de la Kabylie. Je dis bien en action, parce que le silence est assourdissant. Nous vous invitons à soutenir le MAK dans ses actions. Nous vous invitons à défendre contre ses nombreux détracteurs. Nous vous invitons à vous instruire sur la viabilité de l'indépendance de la Kabylie, dans la viabilité d'une indépendance en Algérie, en Kabylie vis-à-vis de l'Algérie. Ad twalim tamurt tazzayrit anda tetteddu, à le déclin, à le délitement, à l'effondrement. Donc, anticipons, anticipons. Newwi-d abrid n tidet. Taqbaylit tesɛedda aṭas, anda ara d-yeddu waya. Mais toujours tbedd, toujours tettkemmil, xaṭer tebna ɣef ṣṣeḥ, tebna ɣef yiseɣ, surtout tebna ɣef tidet. Mačči win d-iruḥen ad ɣ-d-yecnun, ad ɣ-d-iẓemmren, ad s-neddu. Ad d-iniɣ yiwen n wawal n taggara s tefransist, ad k-qqaren: dans toutes les réussites, il y a plus de courage que de talent. Donc, ad wen-iniɣ, nettkel fell-awen, nettkel fell-akent. Vive le MAK, vive la Kabylie libre et indépendante. Azul fell-awen, azul fell-akent, azul i watmaten-nneɣ, tiyessetmatin iqbayliyen, tiqbayliyin, inebgawen n lḥerma, gma-tneɣ Ḥasan At Ɛmer Waɛli, gma-tneɣ Aɛlayan, agrawliw aqbayli, akked Dda Racid, ara d-yawḍen akka, ur yettaṭṭaf ara aṭas n wakud, Dda Racid Ḥiṭuc. Nessaram akken iwata lḥal i tellam, nessaram tgerrzem. Ad s-nini tanemmirt-is i gma-tneɣ Riza, i yellan d imḍebber deg umussu n ufran iman, ɣef wayen akk i d-yenna, ɣef wayen d-imeslay, ɣef isallen i yeḍran di tmurt, ama d ayen iɛeddan, ama d ayen iḍerrun akka tura. Nekkini d yiwen n wid yettzuxxun s imḍebbren-nneɣ, i wid yecban gma-tneɣ Riza, i yettmeslayen s ṛṛzana, i yettmeslayen akken iwata lḥal, i yellan d imḍebber s wazal-is deg umussu n ufran iman, imi akk imḍebbren i llan kif kif am gma-tneɣ Riza akk i llan, d imdanen iqeddcen s wulawen-nsen, d imdanen yesɛan aṭas n teqbaylit deg wallaɣ-nsen. Tanemmirt-nsen, tajmilt tameqqrant akk i yimḍebbren s umata. Nessaram-awen aṭas n tebɣest wakken ad tekkem deg ubrid-agi, xas akka iḥercaw, am akken i s-yenna gma-tneɣ Zeddak Mulud, xas yeččur d, xas abrid d asawen d akessar, nekkni ad t-neddu alamma d taggara, alamma d timunent n tmurt taqbaylit. Ad s-nini azul fell-awen i gma-tneɣ Ḥasan At Ɛmer Waɛli, gma-tneɣ Agrawliw, tikkelt nniḍen. Nessaram-awen tgerrzem. Tanemmirt i kunwi i d-iqeblen leɛraḍa-nneɣ, imi i tellam yid-neɣ, yal tikkelt ma wen-d-nsawal tilim gar-aneɣ. Tanemmirt i kunwi i iqeddcen i lmendad n teqbaylit, gma-tneɣ Ḥasan At Ɛmer Waɛli, azul fell-ak. Azul a Majid, azul i wid yellan akkid-k, azul i ugrawliw, i gma agrawliw, azul i wid yellan akkit akkaki, smeḥsisen-d. Nessaram ad nesɛeddi akkaki kra n wakud deg ad nawi awal ɣef tmurt taqbaylit, ɣef wayen yellan deg umaḍal. Ahat d awal kan ad nessiɣzef ɣef wayen i d-yenna Mass Riza, le chef de cabinet du Premier ministre, Mass Ḥanif Berḥuḥ. Donc, d iseɣ i nella gar-awen, am yal tikkelt a Majid. Tanemmirt i keččini, tanemmirt i Teqbaylit TV, tanemmirt i yiwen n umdan umerri, tanemmirt-ik ɣef leqdic-ik daɣen. Aṭas i t-iwalan ara, mi nekkni neẓra d acu iqeddec. Awal ɣur-k a Majid. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt i tḥawact-agi-ni. Ad nerr awal i gma-tneɣ agrawliw aqbayli, neɣ gma-tneɣ Aɛlayan, diɣen d yiwen i yellan d imḍebber deg umussu n ufran iman, d aselway i yellan di Sizak, d yiwen diɣen iqeddcen s wul-is, i yesɛan taqbaylit deg wallaɣ-is, i yettaẓen ar zdat s teqbaylit. Tanemmirt-is d tameqqrant, tanemmirt-is i netta i d-yefka, i d-iqeblen tinubga-agi-ni, yella gar-aneɣ yal tikkelt, yettili s lferḥ d ameqqran i yettili gar-aneɣ. Awal ar ɣur-k a gma-tneɣ Ɛli. Azul a gma Majid, azul a gma-tneɣ Ḥasan, azul akk i tidak akk i wid i d-isellen, i wid itabaɛen asrid-agi-inek. Ssarameɣ ula d kunwi di talwit akk i tellam. Aql-aɣ dagi-ni i tmurt n Leqbayel, aql-aɣ dagi-ni i umennuɣ, ad d-nawi akka kra n tsaɛtin, i wakken ad d-nawi taḥawact n yisallen, taḥawact n wayen akk yettɛeddin fell-aneɣ, ama di tmurt, ama di berra n tmurt. Ssarameɣ ad yili uskasi, ad yili usqerdec n wawal, di tegnit n leqder, di tegnit n ulmad, di tegnit, akken qqaren, yal yiwen ad d-yagem timussniwin ar wayeḍ, axaṭer iswi akk amenzu d amennuɣ i tmurt n Leqbayel, d tilelli i uɣref aqbayli. Tanemmirt-ik a Maǧid, i keččini daɣen i d-yerzan ɣur-neɣ i wakken ad txedmeḍ srid n wass-agi. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Aɛlayan, tanemmirt-ik i keččini diɣen, ma k-id-nniɣ tikkelt-agi iɛeddan, leqdic-ik d ameqqran, amezruy ad icfu fell-ak. Gma-tneɣ Aɛlayan, dɣa ma yella ad tezwireḍ deg wawal, après nerra awal i gma-tneɣ Ḥasan, imi d keččini d-imeslayen d aneggaru. Ayen i d-yenna akka gma-tneɣ Riza Silḥi, neɣ Riza At Sɛid, ur ẓriɣ ara ma yella d acu ara d-tefkeḍ dɣa ɣef wawal-agi, ɣef wayen i d-yemmeslay ass-agi-ni, di l'allocution-agi-ines, d acu twalaḍ, d acu i d tamuɣli-inek ɣef wayen akk i d-yenna, kan akka-agi-ni ma hwa-yak sufella. Ad taweḍ ɣer-k a gma-tneɣ Aɛlayan. Tanemmirt a Maǧid imi i d-terriḍ asawaḍ-agi. Yeɛni, ay d-iniɣ kan tidet kan, tura i d-nejmeɛ seg waddal n warraw-iw, donc ur skiddibeɣ ara fell-awen, walaɣ balak 5 neɣ 10 n dqayeqin tineggura-agi ɣef wayen i d-ihder gma-tneɣ Riza. Donc Riza d win ukud mmeslayeɣ, yeɛni ddurt-agi, mi iruḥ-iyi akk deg wallaɣ-iw d akken ass-agi d netta ad d-ixedmen taḥawact n yisallen n ddurt. Voilà, d amdan ssneɣ, d argaz yettuqadaren, d argaz yettnaɣen ɣef teqbaylit-is, d argaz daɣen i d-yecfan s telqay i wayen yeḍran di 2001. Akka, de par ses fonctions daxel n unabaḍ aqbayli neɣ daxel n umussu n le MAK, Akken i d-yenna gma-tneɣ Ḥasan, donc c'est le président du BEG, donc le bureau général. En même temps, le chef de cabinet n uneɣlaf amenzu n Mass Ḥanafi Ferḥuḥ. Donc kra ci icudden kan lwelha-w, d akken ixdem-d taḥawact ɣef wayen yeḍran di tmurt. Balak ad nruḥ s telqay ɣef yiwen n tenqiḍt anda teẓram akk adabu amhersan azzayri, balak llan wid ur nfaq ara, neɣ wid umi tɛedda kan akkagi. Ma tecfam-as-d i Deḥḥu Weld Qabliya, iɛedda yakan d aneɣlaf deg udabu-yin n Lezzayer, deg unabaḍ-nni n Lezzayer, yewweḍ, amek ad d-nini, ar lqaɛ n wakal, et comme c'est un régime face au mur, comme c'est un gouvernement au recyclage, donc il a fait appel aux mêmes personnalités i yellan d wid umi qqaren watmaten-nneɣ yetneḥḥaw gaɛ, i d-yuɣalen ass-agi s wudem unṣib, d nutni i yeṭṭebbiren ɣef ugdud, neɣ ɣef yegduden n tmurt n Lezzayer, anda i xedmen un découpage administratif, akken i k-yenna Mass Riza, il faut le voir dans un côté positif, mačči d tuffɣa leɛqel, ara yeffeɣ leɛqel, ur tesɛiḍ d acu ibeddlen. Neẓra d akken ɣef usenfar-nni n tlisa i yellan akka tura gar ifassen n unabaḍ d ifassen n Mass Aselway, i ten-yeǧǧan balak ad xedmen toutes les dynamiques, ad xedmen toutes les gymnastiques, ad xedmen toutes les équations, i wakken zeɛma ad ssuggden aɣref, neɣ ad ssuggden wid yettnaɣen ɣef tlelli, neɣ ɣef timunent n uɣref aqbayli. Donc dagi, nekk ttwaliɣ-t daɣen, c'est une vitrine, d ajellaj akken i wayda twaliḍ dakken tamurt-agi ixeddmen deg-s d ayen ilaqen ad xedmen deg-s. Plus il la découpe, plus il démontre au monde, et il démontre aussi au peuple, notamment le peuple kabyle, que c'est un État voyou, sans nation, qui n'a jamais été uni. Le premier mensonge n Lezzayer, d isem-is d'abord, la République populaire démocratique, la République algérienne populaire démocratique, elle n'a jamais été populaire, elle n'a jamais été surtout démocratique et elle n'a jamais été unie. Le mensonge numéro un de ce qu'on appelle les lois fondamentales des États, la Constitution, neɣ tamendawt, anda i qqaren tamurt n Lezzayer est une, unie, indivisible, werǧin tcudd, werǧin teqqen, werǧin tella d yiwet tmurt-in. Wa d-yas wass, d ayagi balak i ten-issagden, ɣef amek yettaẓ umussu n ufran iman d unabaḍ aqbayli ar zdat, ar wezref n ufran iman, ar wezref n timunent, ar wezref n tlelli. D ayagi i ten-issagden d akken ẓran d akken ma teɣli-d teḥjurt tamenzut, amzun ma tessekfaleḍ ablaḍ. Qqaren-ak ṣṣur, mi s-tekkseḍ kan yiwen n ublaḍ di lsas-is, ad d-ittruḥu yiwen yiwen. D ayagi i s-yeḍrun i tmurt n Lezzayer, akken yebɣu ssaqesḥen tamhersa-nsen, akken yebɣu wwḍen menasin imdanen, akken yebɣu syin ad swesxen irgazen, at yiseɣ, at nnif, at leɛnaya, akken yebɣu xedmen, nekni tuɣalin ar deffir ulac, kennu ulac, xas yeɣli yiwen deg-neɣ ad yeɣli ar zdat, i wakken ad yerbeḥ ayen akken yesɛa di lqedd-is i watmaten-is. Ad nuɣal s telqay a gma Maǧid, balak ad ilint tiktiwin akka ar zdat, ur ttḍewwileɣ ara awal fell-awen, après ula d nekk sɛiɣ isentlen, sɛiɣ ayen ɣef nezmer ad nemmeslay s umata, puisque ass-agi d tilelli n wawal, amek i tsemmaḍ i srid-agi, tamurt n Leqbayel gar imeṭṭawen d usirem. Donc ad nuɣal s telqay i wakken ad nefk asirem, i wakken ad neskew imeṭṭawen, mačči s uqebli, mi ad neskew s ifadden-nneɣ, i wakken ad nehder kan ɣef usirem i ɣ-ittraǧun, ɣef usirem i yellan deg wulawen-nneɣ, ɣef usirem i netteddem yal ṣṣbeḥ, yal tameddit, pour un seul but, un seul objectif, une seule destinée, c'est la libération du peuple kabyle, la libération des terres kabyles et la libération de la Kabylie tout entière. Tanemmirt-nwen, awal ɣur-wen. Tanemmirt-ik tikkelt nniḍen a gma-tneɣ Ɛlayan, tanemmirt akk i tḥawact-agi i d-tewwiḍ, tanemmirt i yimeslayen-agi icebḥen i yellan s wazal-nsen. Ad d-nuɣal ar ɣur-k akka ar deqqa, mi ara d-ɛeddin, ad d-yuɣal diɣen wawal ar ɣur-k. Bɣiɣ akka ad d-iniɣ atmaten tiyessetmatin, wid i d-ixedmen akkagini asuter wakken ad d-alin lgast, akka tura ur d-nsalay ara alamma meslayen-d watmaten-nneɣ, ar deqqa ciṭuḥ ad d-nsali, ma yella ur teččḥem ara fell-aneɣ, ay atmaten tiyessetmatin iqbayliyen tiqbayliyin. Ad s-nini tikkelt nniḍen, azul fell-ak a Dda Racid, ansuf yes-k. Tanemmirt i keččini diɣen i iqeblen tinebga-nneɣ, yal tikkelt mi ara k-id-nsawel, tettarraḍ-aɣ-id s teḍsa, s ucmumeḥ, s lferḥ d ameqqran. Tanemmirt i kečč i yellan yid-neɣ. Dda Racid, yiwen i iɛeddan d imḍebber deg umussu n Ufran Iman, yuɣal-d diɣen i leqdic, u d amdan ur iɛeggun, ur iḥeffun. Tanemmirt-is akk i wayen ixeddem, tanemmirt-is i netta i yellan i lmendad n teqbaylit. Ad tawaḍ ar ɣur-k a Dda Racid, d acu ara d-tiniḍ, ur ẓriɣ ma tesliḍ-as-id i gma-tneɣ Riza, i tḥawact akk i d-yewwi ɣef l'actualité de la Kabylie. Ad tawaḍ ar ɣur-k a Dda Racid. Azul fell-awen, azul a Riza, azul i Ḥasan, azul a Maǧid, azul i kra wid i ɣ-d-ṭṭafaren akkaya. Akken i k-d-qqareɣ yal tikkelt, mi ara d-tessiwel teqbaylit, ad d-nini ih. Ɣas ulamma yella cwiya leɛḍil, meɛna nettili newjed. U mazal ad najed, madam yekkat wul, madam yettali-d akken qqaren rruḥ yekkat iziɣer ixebbeṭ. Cukkeɣ ɣef teqbaylit kan ara yexbeṭ, ara yili nnadi. Donc ad nili newjed, ad nili d wigad akken i qqaren i yetteddamen amennuɣ s yibeddi, sliɣ i gma-tneɣ Riza yenna-d ilaq ad neskiw imeṭṭawen, mačči s uqebli, walakin s uxeddim. Ad rnuɣ ar ɣur-s d tidet, ilaq ad yili uxeddim. Nekk ur d-heddreɣ akk ɣef imeṭṭawen, parce que imeṭṭawen lqay bezzaf aṭas, ilaq kan ad nehder ɣef usirem. Wamma tamurt taqbaylit aṭas i tettwajreḥ. Tlul-d qbel Lezzayer tamcumt. Turew-aɣ-d Fransa Lezzayer, teyra-yaɣ g yir laṣel. Arju, ay semḥem dqiqa kan, ad ẓreɣ. Aksil, arwaḥ a mmi, arwaḥ, arwaḥ, arwaḥ. Smeḥt-iyi, ha? Dda Racid, ulac ugur, ad nesɛeddi awal i gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt-ik. Yufa ara zdat s uqcic a yelli, yettru, donc voilà. Ulac ugur. Dduɣ ɣer ɣur-wen. Mais, ruḥ, allez, ruḥ tura, tura daliɣ, tura daliɣ, ad kemmleɣ ameslay daliɣ, ruḥ a mmi, ruḥ. Voilà, donc ad kemmleɣ ameslay parce que finalement yeẓra-yi kan, donc ikunṭa, yenwa-s usan-d rriɣ. Ilaq ad neddmet amennuɣ, ad t-neddem s wul, ilaq ad nekkes akken qqaren Iqbayli zik, lemɛanda n tnuḍin ilaq ad t-nekkes, neɣ amennuɣ n tɣenǧawin ilaq ad iqqel deg rrif. D taqbaylit kan ara yeḥwajen, akken i s-qqaren ilaq ad nerr fell-as. Ur nettarra ara fell-as s kra, amek akken qqaren l'intérêt, parce que ulac d acu i s-nettsayal, d nettat kan i ɣ-ittsayalen. Donc d taqbaylit kan, nlul-d Leqbayel, neṭṭeḍ iẓir i yemma-tneɣ d taqbaylit, nenṭeq s wawal amezwaru s teqbaylit, nessaram awal aneggaru asmi ara nfareq tudert, ad t-nehder s teqbaylit, bac ara wen-d-iniɣ, amennuɣ mazal iṭul, walakin ur ilaq ara ad s-nebru. Voilà ce que j'ai envie de dire. C'est vrai que gma-tneɣ Riza zgelli ddmeɣ-d akken i qqaren ayen i d-ihder akken, leḥqeɣ-t-id kan deg ubrid, ur yi-teǧǧi ara tmacint, meɛna mi yeddimaṛi netta, semma nekk ur lliɣ ara. Donc je ne sais pas ce qu'il a dit grosso modo, mais j'ai saisi, j'approuve ayen i d-iqqar s wul-iw. Wamma nniṭen ayetma, win ibɣan taqbaylit, taqbaylit zik kullec, donc ad ixdem kan s lebɣi, ad ixdem s wul, ad ixdem s nniya. Ulac d acu ara ɣ-d-iḥebsen ma yella neddukel. Akken zdin ifassen, akken zdint tuyat, akken yezdi yeqwu lǧehd. J'espère atmaten-nneɣ exactement ad d-rren lwelha, ur ilaq ara ad ttwakelḥen. Ad nuɣal tout à l'heure ɣef awal, parce que yal tikkelt ad nehder ɣef tmurt taqbaylit, ilaq ad teddu Lezzayer. Ẓriɣ kra les vidéos i yeḍran deg Lsila i Lezzayer, wwin-d yiwen waɛrab, ur ẓriɣ ara ma d Asɛudi neɣ acu, d luluf n medden, ruḥen ad d-aɣen taktabt-is, ur ẓriɣ ara d acu i d-yenna. Va savoir ce qu'il a dit, mais enfin, de toutes les façons, il n'y avait pas autant de lecteur pour un auteur algérien que, amek i s-qqaren, pour un auteur qui est saoudien, ou je ne sais pas, j'ignore son origine en fait, mais quand même, c'est vraiment décevant. Et quand vous trouvez donc un peuple qui s'en va en groupe et je dirais même en troupeau vers les ténèbres, nekni ur nezmir, nekni ur nesɛi ara azref ad nsemmeḥ deg wagla-nneɣ i wakken ad nruḥ ar ǧahennama uqbel ad d-yaweḍ lawan. Ma tella, ur ẓriɣ ara ma tella ǧahennama, mais enfin, ur ilaq ara ad nruḥ ar tallast, imi nesɛa ttawil i wakken ad neqqim deg tafat, i wakken ad nebnu tamurt-nneɣ deg tafat, deg liser, deg tlelli, et puis voilà. D ayen sɛiɣ ad d-iniɣ pour le moment, j'espère au cours du débat ad d-rren ad d-nini kra n leḥwayeǧ. Tanemmirt-nwen imi yi-d-teslim, semḥet-iyi ma ɛeṭṭleɣ fell-awen. Tanemmirt-ik a Dda Racid, tanemmirt akk i wayen d-tenniḍ, d ayen igerrzen s waṭas. Qqim yid-neɣ, ad d-izzi wawal ar ɣur-k akka ar deqqa. Gma-tneɣ Ḥasan At Ɛmer Waɛli, tikkelt nniḍen azul fell-ak, ansuf yes-k tikkelt nniḍen. Ad d-yuɣal wawal ar ɣur-k, ahat ad ɣ-id-tefkeḍ akkagi ciṭuḥ n tḥawact ɣef wayen i d-imeslay gma-tneɣ Riza, i yellan ass-agi-ni netta i d-ixedmen l'actualité, d netta i d-imeslayen ɣef isallen i yellan di ddurt-agi iɛeddan. Akken iɣ usawaḍ ar ɣur-k, ahat tesɛiḍ d acu ara d-ternuḍ deg wayen i d-nnan akk watmaten-nneɣ. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Ḥasan At Ɛmer Waɛli. Tanemmirt a Maǧid, azul Dda Racid i d-yewwḍen akkagi, anṣuf yes-k. Bɣiɣ ad iniɣ dakken ad kmaṣiɣ kan si taggara umeslay n Riza, dakken ad iniɣ daɣen deg umussu imunanen iqbayliyen, mačči d yiwen neɣ d yiwet i yellan, luluf n yimdanen i izemren ad refden amennuɣ-agi. La preuve, atan Riza yemmeslay-d gar-aneɣ ass-agi. Ad kfuɣ si taggara umeslay-is, anga d-yenna ilaq ad tesseḥbibrem ɣef le MAK, ɣef umussu n ufran iman n timunent n tmurt taqbaylit. D tidet, ma yella nesseḥbiber ɣef umussu-agi, nesseḥbiber ɣef usirem. En protégeant le MAK, nous protégeons l'espoir, nous protégeons l'avenir n tmurt taqbaylit. Ma yeɣli le MAK, xaṭer d allal umennuɣ i yellan gar ifassen-nneɣ ass-agi, teqqim-d kan ar ɣur-neɣ ma s-nernu afud neɣ ad t-nesseɣḍel, ma t-nafibli neɣ ad t-nesseǧhed, ɣur-neɣ i d-teqqim, gar-aneɣ. Iban-iyi-d dakken d yiwet i yessawalen i Leqbayli, akken i d-yenna justement Mass Riza, ama s wawal, ama s leqdic, ama s wayen umi nezmer, i wakken taftilt-agi umennuɣ ur tettemsay ara, axaṭer wigad i tt-id-iggunin ad tt-semsen, d adabu amhersan azzayri, ur llin wiyaḍ. Ɣas ma, di tegnit anga nella akka la régression, deg way i nella ass-agi, une régression politique, une régression culturelle, une régression sociale, une régression sur tous les plans. Et la preuve, c'est que des médiocres aujourd'hui peuvent se permettre tous les excès et toute la lumière. Ils prennent la lumière parce que aql-aɣ di tegnit, nekkni nelha-d d umennuɣ n temhersa-agi, xaṭer d amennuɣ n tlelli. Tilelli tezwar kra yellan, xaṭer ma d-tiniḍ tilelli umeslay, tilelli tezwar ameslay. Ma d-tiniḍ tilelli unejmuɛ pour un rassemblement, tilelli tezwar. Donc, d tilelli i d tamezwarut. Ass-agi, ffɣen-d kra n les charlatans dans tous les domaines. Znuzuyen la médiocrité-nsen, teddu. D acu? Adlis, par exemple, i k-dérange le système, ur yettnuzu ara. Mais idlisen, d'ailleurs, on a interdit les éditions Koukou de participer à des manifestations, à des salons de livres, ula d tudrin n Leqbayel, on a fermé les cafés littéraires. Dans cette régression stérile, nurǧa deg Iqbayliyen, surtout d wid iwalan, wid yessnen, wid izemren, wid yettxemmimen, i wakken ad d-inin awal-nsen, ayagi d lbaṭel. Axaṭer dans les moments de régression, il faut pas quitter le bateau en pleine tempête. Mi nwala-ten kra, non seulement ils ont quitté le bateau, mais ttmuddun tayet i ubeḥri-nni yebɣan ad yesseɣreq lbabur. Kkren-d kra ad wten deg wacu, kkaten-d deg-neɣ, kkaten-d deg wigad mazal bedden mgal lbaṭel, mgal justement imeṭṭawen, mgal idammen, mgal kra d-iḍerrun, xaṭer anga teḥbes tsertit, yekmasa wayen nniḍen mu nezmir ara. Là où s'arrête la politique commence la violence. Nekni d wid yumnen d akken tasertit tessawaḍ, i wakken ad s-d-nerr la crédibilité-ines, nekkini j'invite akk wigad yellan di le bateau de umennuɣ n teqbaylit ad d-uɣalen. Ad d-uɣalen, ils n'ont pas le droit d'abandonner le bateau en pleine tempête. Ils n'ont pas le droit parce que tmurt taqbaylit, akken i t-id-yenna Mass Riza, d imeḥbas, des otages, il y en a par centaines. Des familles éplorées, il y en a plusieurs. Llan yimdanen ad ḥukken allen-nsen, ulac imeṭṭawen, ils ont tellement pleuré qu'ils attendent une lueur d'espoir. Donc, ar ɣur-neɣ i d-teqqim, ar wigad yumnen dakken il faut résister, il ne faut pas abdiquer, xaṭer soit c'est la résignation, soit c'est la résistance. Nous avons choisi la résistance. La résistance en pleine tempête. Il est vrai que le système algérien, di leqdic-is, il a utilisé tout l'arsenal de répression politique, juridique, culturelle, ulac d acu n umḍiq i ɣ-yeǧǧa pour normaliser la Kabylie, la pousser à abdiquer. Heureusement, heureusement, nous sommes un certain nombre à dire, nous sommes la voix de ces sans-voix. Xaṭer llan di tmurt taqbaylit wigad yumnen s umennuɣ-nneɣ, izmer ad ten-id-yali wawal, donc ar ɣur-neɣ i d-teqqim ad nessiweḍ awal-nsen. D acu wigad yesɛan awal dagi di la diaspora, au lieu ad wehhin lfuciwat-nsen ar ɣur-neɣ, ad tent-wehhin ar wigad i ten-yerran exilés. Et ça, ça fait mal. D acu kan, l'espoir, il est permis, parce que d le thème n wass-agi, d asentel n wass-a, seg imeṭṭawen ar usirem. Asirem yella, yella mi ara nettmuqul deg wigad irefden ass-agi amennuɣ n timunent n tmurt taqbaylit, wid irefden amennuɣ n teqbaylit, tout simplement, d ilmeẓyen, d wid ur urǧin ara i asen-d-tefk kra, xaṭer c'est fini le temps où il fallait vendre quelque chose, neɣ il fallait attendre quelque chose en instrumentalisant taqbaylit, parce que nekkni nefra-tt di ṛṛay, nenna-d dakken taqbaylit akken ma ilaq ad tbedd, ad tbedd s yis-neɣ, ad tbedd s les sacrifices, on les connaît, ils sont énormes. Ils nous demandent beaucoup de sacrifices. Nous ne demandons pas à tout le monde de faire autant, mais nous leur demandons au moins, au moins de prendre la parole là où beaucoup sont atteints d'aphasie. Iruḥ-asen wawal. Am akken ggugmen. Mačči xaṭer tura wigad yugaden, ulac aɣilif. Wigad ɣef ay d-iɣli lbaṭel, ulac aɣilif ma susmen. Mais wigad yellan di littseɛ, susmen, uɣalen di ṭṭerf, ad ttnezzihen des spectateurs, alors qu'amezruy, il nous donne akkaki une chance, une fois par 100 ans, une fois par 200 ans, de clarifier les choses. Ilaq ad d-ufrar zzit ɣef waman, ilaq ad d-nini d acu nebɣa, nekkni nenna-d d acu nebɣa. Nebɣa tamurt taqbaylit, ad d-yuɣal le pouvoir gar ifassen-is, i wakken ur tettak ara le pouvoir i win i tt-iḥeqren, i win i tt-isserɣayen. C'est des assauts génocidaires i yellan di tmurt taqbaylit. On veut faire taire tout le monde. On pervertit l'histoire, la sociologie, la géographie. Il nous pousse à quoi ? Il nous pousse à une révolte violente. Nous disons non, la politique peut. Et si la politique peut, nous pouvons tous ensemble construire l'espoir, l'espoir de la Kabylie et dans sa liberté, la liberté par rapport à ce système colonial qui a toujours essayé de jouer les prolongations di tmurt taqbaylit. Mi nnuɣen wway-gar-asen ad ruḥen ad sfurun ɣef uqerray-nneɣ. Donc voilà en gros ayen i d-yenna Mass Reza, du moins sur ça, il a parlé de découpage, hein, de nouveau découpage, en disant que l'État algérien, il est en totale déliquescence. C'est vrai. Mais c'est pas pour autant que la Kabylie va se construire sur les ruines de l'Algérie. Mais tamurt taqbaylit ad tt-nebnu, ad tt-nebnu parce que c'est une nécessité historique. Parce que on ne peut pas faire autre chose que ça. D aɣref i nella, ilaq ad nennaɣ i wakken ad nuɣal d aɣref. Il est vrai que l'Algérie, elle est un État défaillant, un État en déliquescence, un État en décomposition avancée. Elle met en danger et les Kabyles et tous les autres Algériens. Simplement, on ne l'espère pas. Franchement, je n'espère pas le chaos i Izzayriyen wala i wiyaḍ. Parce que nekkni nḥemmel kan iman-nneɣ, ad nettnadi kan amek ara nsellek iman-nneɣ. C'est dans cette perspective d'ailleurs que nous appelons à ce que toutes les forces vives de la Kabylie se regroupent autour du MAK et autour du gouvernement kabyle en exil pour construire un rapport de force qui va nous permettre de s'en sortir par le haut et de ne pas être encore une variable d'ajustement. Anida ceggɛen arraw-nneɣ ad ruḥen ad nnaɣen, parce que ce système algérien, il est prêt à faire la guerre à tout le monde, juste pour faire perdurer le système. Et nous, nous n'accepterons plus jamais qu'une goutte de sang kabyle coule pour autre chose que pour la Kabylie, si c'est nécessaire. Et encore même là, nous disons non à la violence, parce que nous croyons en notre combat pacifique. Il n'a pas évoqué la question de l'élection de Trump. Peut-être qu'on va revenir dans le débat, parce que moi, je trouve qu'il y a quelque chose qui va changer dans la géopolitique mondiale. Ahat ma s-nefka tagnit, Majid, akken ad nesteqsi awal, ad nuɣal ɣef le sujet, l'actualité internationale. Tanemmirt-nwen, awal ɣur-wen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt-ik i kul wayen d-tenniḍ. Nekkini d yiwen n win yettelmaden akka aṭas tɣawsiwin ar ɣur-k, ama di tsertit, ama deg yisallen, ama deg wayen i qqaren la culture générale. Tanemmirt-ik akk wayen d-tenniḍ a gma-tneɣ Ḥasan, tanemmirt-ik s waṭas. Gma-tneɣ Ɛli, tikkelt nniḍen azul fell-ak, ansuf yes-k. Ad d-yuɣal diɣen wawal ar ɣur-k, ahat tesɛiḍ isental diɣen i d-tettmujdeḍ keččini, wakk ad d-temmeslayeḍ ɣef wayen iḍerrun, ama di tmurt taqbaylit, ama deg umaḍal, ɣef wayen icudden ar tmurt taqbaylit. Asawaḍ ar ɣur-k a gma-tneɣ Ɛli. Tanemmirt a gma Maǧid, tanemmirt aussi a gma-tneɣ Ḥasan i d-yefkan isallen, parce que balak netta itbeɛ akk awal n ddurt n Mass Reza. Azul i Dda Racid i d-ileḥqen yid-neɣ. Donc, ad nuɣal kan ar yiwen n usentel, d akken myal tlata wagguren, myal rebɛa wagguren, yettili-d akkagi ujdid. Ad nuɣal ciṭuḥ ar wayen icudden justement ar wakal, neɣ ar wayen tesɛa tmurt n Leqbayel. D asenfar-nni n lmina n uzengiw akked rrṣaṣ, neɣ akked uldun, neɣ akked ddkir, kul yiwen amek i s-yeqqar, mais le plomb et le zinc, i yebɣa ad yexdem udabu azzayri di tmurt n Leqbayel, di tamaṭ-nni n Wad Amiẓur, meqqren Tala Ḥemza. Donc, wagi, c'est un cri d'alerte, daɣen d ahruḥu akken qqaren, yiwen ad isuɣ ahruḥu, ama akken teslam, Mass aselway, ama di X neɣ di Twitter, ama di tvidyut akken d tamecṭiṭuḥt, yefka-d awal-is, yessawel-d i imezdaɣ n tewnaḍt-agi, n tamaṭ-agi plutôt, u daɣen yessawel-d i imezdaɣ akk n Bgayet, n tmurt n Leqbayel, Tizi Uzzu, wid akk iqerben ar dinna, i wakken ad bedden tayet ar tayet, ar tama déjà n imezdaɣ-agi, daɣen i wakken ad d-inin ala usenfar-agi ara yessengren tawennaḍt, ara yessengren tafekka n bnadem, ara yessengren imɣan, ara yessengren aussi ula d iɣersiwen. Donc, ma tecfam yakan, dadac, dadac, taseddart, taseddart, le régime-agi, adabu-agi amhersan, sani ur yessaweḍ. Nwala d akken imdanen, ils ont pris la chose à la légère. Nwala d akken imdanen ssawḍen armi qqaren-as laisse tomber, imi d le MAK i d-yettmeslayen fell-as, ur d aɣ-terni ara temsalt. Ayagi mačči d ajdid. Ula di temsalt-agi meḥbas, yella-d akken wawal, win i d-yerẓan taseṭṭa yesseḥbi-tt, win i d-izedmen taqucciḍt ibubb-itt, win ixedmen kra ixelleṣ-it, s usḥissef d ameqqran, d akken asmi akken ddmen sin imeɣnasen d imunanen, ar taggara nufa-d iman-nneɣ d luluf n Yeqbayliyen, ssawḍen même, surfet-iyi ad sxedmeɣ yiwen n wawal, ssawḍen même ar iɛibanen, ar wid msakit ixuṣṣen di leɛqel, ad ten-ttawin ɣer leḥbas. Il y a deux cas, yiwen di Bujlil, wayeḍ di tama-nni n Bgayet. Yiwen ddmen-t deg ubrid parce que c'est un brillant étudiant qui a subi une situation familiale, des problèmes, yuɣal meskin yehlek, yufa-d iman-is ass-agi di lḥebs 5 iseggasen. Yiwen daɣen, d aqbayli kan, ur icudd ara akk ar tsertit, ur icudd ara akk ula ɣer tmetti, yufa-d iman-is di lḥebs. Et les exemples, imedyaten aṭas i yellan. Donc, d tiɣri, mi daɣen d yiwen ara irefden yiwen n wannay akken d acebḥan i wakken ad d-yini, ma d agella nessusem, ma d agella ur d-nesdukkel ara iɣallen-nneɣ, ma d agella ur nbuj ara, notamment aux instances concernées, à Ramsar, à l'UNESCO, ma d agella ur nnuda ara wid i izemren ad ssiwḍen balak awal-nneɣ, nekkni balak ur ɣ-tt-ssnen ara, ilaq d lawan i wakken myal yiwen ad ixdem ayen ilaqen si tama-ines, ne serait-ce que pour envoyer un email aux instances internationales. Donc, am akken teẓram, amennuɣ-agi-nneɣ, teẓram akk yaxi nekkni d aɣref. I ma d agla nekkni d aɣref, nuklal ad nesɛu ciṭ n wakal, nuklal ad nḥudd tilisa-nneɣ. Aɣref yesɛan tilisa, donc, yesɛa ayen i s-isemmiḥen i wakken ad yesɛu tutlayt, ad yesɛu amezruy-ines, ad yesɛu timetti-ines, ad ixdem tawennaḍt-ines, ad ixdem tadamsa-ines. I daɣen yella yiwen n wezref d agraɣlan, anda Lezzayer, yiwet n tmurt i yewwḍen soi-disant, entre guillemets, d tamunant, qqareɣ-as la pseudo-indépendance de l'Algérie. Aṭas ur neẓri ara dakken d tamurt tamenzut i d-yesfaydan s wezref-agi umi qqaren l'autodétermination. Peut-être c'est un processus un peu différent par rapport à ce qu'on demande nekkni. Nekkni ur nettnadi ara ṭṭrad, ur nettnadi ara uzzal, ur nettnadi ara ad nɣen idammen. D'ailleurs, c'est la raison pour laquelle ilul-d le MAK deg wass n juin 2001. Le MAK asmi d-ilul, ilul-d i wakken ad ḥebsen idammen, i wakken ur tettaweḍ ara temsalt, ur tettaweḍ ara teswaḥt n wayen yeḍran di yebrir 2001 armi d 2004, ur tettaweḍ ara temsalt ar wanda ad ilin medden ad ffɣen unnar-agi n talwit, balak wanda personne ne peut en assumer, ni même remédier la situation. Donc, ayagi yakk, ad d-nesmekti kan dakken la Déclaration des Nations Unies, notamment pour les peuples autochtones, c'est des droits des peuples autochtones. Meqqar les peuples autochtones, c'est-à-dire d imezdaɣ imenza deg wakal-nni. Ad teṭṭfeḍ, par exemple, tamurt n Kanada, tesɛa aṭas des autochtones di lǧiha-in n l'Ontario, tesɛa aṭas des autochtones di lǧiha-agi akk nord du Canada. Les États-Unis d'Amérique aussi, aṭas des autochtones. Acu ay atmaten, llant snat teswiɛin ɣef wayen icudden iɣerfan-agi imenza deg wakal. Llan wid fkan-asen akk ayen ilaqen, mi iruḥ-asen akk wakal-nsen. Llan wid mazal-iten ttnaɣen, ugin azaglu, ugin ad knun, axaṭer non seulement ma wwin abrid n tlelli, ur sen-yettruḥu ara wakal-nsen, u izerfan-nni soi-disant i sen-ttaken, ad qqimen d izerfan-nsen. On fait un exemple très simple. Les peuples autochtones dagi, toutes les aides de l'État, du gouvernement, nutni sɛan un peu plus. Ad iruḥ dans un théâtre, ad iruḥ dans un musée, ad iruḥ dans un stade, ad iruḥ, il ne paye pas. Un autochtone, il ne paye pas. Mais, dans le fond, ad tafeḍ akal-nni akk-nsen, teẓram, par exemple, tamurt n Kanada d tamurt yesɛan aṭas n ddheb, aṭas n l'uranium, aṭas lminat i tesɛa, mais widak d akal n les autochtones. À chaque fois ma d-bedden, ma d-kkren mgal asenfar-nni, même si tella la bonne foi, y a pas de problème, y a une démocratie, y a le respect individuel, y a pas de problème, mais asenfar-nni, même si tella la bonne foi, y a pas de problème, y a une démocratie, y a le respect individuel, y a pas de problème, mais ttawin-asen yicas-nsen, au détriment, tewweḍ armi d ṣṣeḥḥa-nsen, ay atmaten. Parce que, qu'on le veuille ou pas, axeddim, leqdic, d ṣṣeḥḥa. Axeddim d ṣṣeḥḥa. Le travail, c'est de la santé. On ne travaille pas seulement pour avoir de l'argent, pour payer nos factures, mais le travail, c'est de la santé. C'est une santé morale, c'est une santé physique, c'est une santé spirituelle et tout ce qui s'ensuit. Di tmurt n Marikan, lukan ad twalim les autochtones n tmurt n Marikan, un siècle en arrière, ad teẓrem amek tréduit la superficie n wakal-nsen. Certes, fkan-asen izerfan-nsen, amek akka wen-d-qqareɣ, ils travaillent pas, ils sont payés, tout ce qui s'ensuit, mais lukan ad twaliḍ la rétrition n wakal-nsen, la rétrition n wakal-nsen, ad twalim ay atmaten, turet, ma tt-yaṭaki un corps étranger, ma tt-yaṭaki un corps étranger cancérigène. Ur ken-ɛniɣ ur ɛniɣ wissen. Twalam amek tettkemmic. Akken i s-teḍra i wakal les autochtones-agi n l'Amérique du Nord, ay tettkemmic wakal-nsen ami yuɣal d tanqiḍt, ami yuɣal ḥudden-asen-d ma anda sexdamen iɛdawen-nsen. Donc nekkni, s uɣref aqbayli, nesɛa yiwen n uzref, nesɛa une couverture icudden justement à la Déclaration des Nations Unies des droits des peuples autochtones, i d-iqqaren dakken iɣerfan imenza deg wakal sɛan azref i wakken d nutni ad d-yinin, ad d-idifinin, d nutni ay ixedmen, ad d-yitablin les priorités-nsen. C'est-à-dire, ayen akk icudden à la stratégie de la mise en valeur, neɣ l'utilisation de leur terre, neɣ de leur territoire, neɣ d'autres ressources. Aql-aɣ deg umekkan exactement n wayen akka d-nniɣ akka tura. Tura nekkni s uɣref aqbayli. D aɣref. Nesɛa akal-nneɣ. Nesɛa ayen akk ilaqen i wakken ad nennaɣ ɣef uzref-agi. U nesɛa daɣen, ur nettettu ara, yiwet tɣemmart akkenni, d tis rebɛa, nesɛa yiwen unabad, nesɛa une structure politique légitime. Ass-agi, le terrain prouve comme quoi l'anavad yessaweḍ tamsalt n tmurt n Leqbayel pour un seul intérêt, c'est de la libérer. Yessaweḍ ad taweḍ anda ilaq ad taweḍ. Ayen akk yettɛeddin ɣef uɣref aqbayli, le MAK et l'anavad, il fait de son mieux, akken qqaren akken yenna Dda Lmulud fell-as talwit, nteddu akken nufa, mačči akken nebɣa. Il fait de son mieux i wakken tamsalt n yimeḥbas ad taweḍ les Nations Unies. D'ailleurs, le rapport UPR, ma tecfam, di novembre 2022, anavad aqbayli yuɣ di tallit-nni, d win iruḥen, iqubel Mass aselway d imeddukal-is, qublen udem ar wudem le ministre de la Justice, qui est un militaire, i d-tceggeɛ Lezzayer à l'examen périodique universel. Donc, ayagi iḍerrun ass-agi di Tala Ḥemza, ce n'est que la phase apparente de l'iceberg. Parce que ayen akken yeffren yugar Tala Ḥemza, aytmaten. Ayen akken yeffren i tukerḍa n wakal-nneɣ d wayen nesɛa seddaw lqaɛa, neɣ sennig lqaɛa, yugar Tala Ḥemza-agi. Tala Ḥemza-agi tesɛa une image, tesɛa, amek ad d-iniɣ, tewwi yid-s tawlaft, parce que il s'agit de l'humanité, il s'agit de l'environnement, il s'agit vraiment d'une population menacée directement d'une disparition certaine et surtout, surtout dans un temps record. Donc, nwala imezdaɣ n Tala Ḥemza, ils se sont constitués en comité pour réclamer justement le droit-nsen. Tamhersa-nni d-yeɣlin seg udabu azzayri fell-asen, ur d-ufan ara aṭas n Yeqbayliyen ar tama-nsen. Ur d-ufan ara wid ay yessiwḍen tamsalt-agi wanda ilaq ad taweḍ. Donc, takumt-nni akk i yellan, je dirais, et j'assume mes propos, teɣli-d ɣef umussu n le MAK. Nwala wid ur nelli ara balak d imeɣnasen, neɣ ur nelli ara deg usenfar-agi n timunent, xedmen, qedcen, mi ur avansin ara. Malheureusement, am nekkni akkit, ur newwiḍ ara ad nessiweḍ tamsalt-agi, ad d-yemmeslay fell-aɣ yiwen, c'est une personnalité internationale, bien écoutée, ad ixdem un buzz, il va secouer l'opinion internationale. Mais le MAK, neɣ anavad, iqeddec, yettkati, ad ixdem un buzz, il va secouer l'opinion internationale. Mais le MAK, neɣ anavad, iqeddec, yettkemmil. Récemment, l'agence d'environnement de la Kabylie, en 2023, ruḥen ar Genève. Ruḥen ar Genève, wwin tamsalt-agi, mi s-d-yerra winna n Lezzayer, yesqewqiw-as-d, iruḥen-as lehdur. Yeẓra même pas belli yella projet n Tala Ḥemza. Donc, ass-agi, ma d agla nenna-d, ala uzref-agi i wakken ad ɣ-iruḥ, nekkni d aɣref, nous avons la main, nous avons la légitimité de créer, d'établir nos propres stratégies, nos propres priorités en ce qui concerne à l'usage, à l'utilisation de nos terres, de nos territoires, de nos richesses et toutes nos ressources. Donc, yedda wakud, yewweḍ wakud armi le régime algérien, à travers ce qu'on appelle les élus locaux, mais qui sont pas élus par le peuple, xedmen tixazabiyin. Aseggas iɛeddan, teslam akk mi d-nenna, nekkini, Yugurten, aṭas i d-imeslayen ɣef Tala Ḥemza, mi d-nenna dakken atan ssawḍen, wwin-d même iberraniyen bac ad ten-rren d les propriétaires n wakal. Ssawḍen armi xedmen-asen-d une zizanie, krayen-asen-d yiwet akken n teswaɛt msakit imezdaɣ-nni, am akken dakken xelqen-asen-d le doute à l'intérieur, comme quoi llan wid yebɣan ad zenzen, peu importe le prix. I tin akk i ten-iɣelben, ay atmaten, tin akk i ten-iɣelben, c'est vrai, nekkni mačči d aɣref, plutôt nekkni mačči d awanak. C'est pour ça que on subit. Lukan d awanak i nella, on peut se défendre. Asmi tekker tmes di 2021, tamurt-agi n Lezzayer-agi tamhersant, tegzem, t'accusi l'Israël, t'accusi le Maroc, et t'accusi le MAK derrière les feux de forêt criminels. A gma-tneɣ Ɛli, suref-iyi ad gezmeɣ awal, ma ulac ugur. Ur nseɣzaf ara awal, wakken ad yeddawar akka ciṭṭaḥ wawal, ur ẓriɣ amek i tzemreḍ ad t-organiziḍ. wakken ad yettɛeddi wawal yeddawar. Kemmel deg wawal-ik, kan amek ara norganiser d'une manière wakken ur nettaṭṭaf ara, par exemple, tasaɛet ɣef yiwen l'intervenant, ma ulac. Ad awḍeɣ taggara, Majid. D'accord. Ad awḍeɣ taggara n tikti-agi. Ulac, ad awḍeɣ ar taggara n tikti-agi. Donc, nɛawen-d ayen akk yernan, ayen akk icebḥen atay, d akken timesnikin n 2023, ssekren-tt volontairement pour dévaloriser les terres de Tala Ḥemza. Après, yuɣal umezdaɣ-nni meskin, yeqqar-as, vaut mieux ad tṣuviɣ aqerquc-nni, wamma iruḥ uɛenqud-nni. D ayagi i yeḍran. Et récemment, d aniwer wwḍen d akken ssawḍen ad ssawalen i yimezdaɣ bac ad sen-fken les actes d'expropriation. Ça veut dire, atan dayen tekfa temsalt, qeblen akk imezdaɣ-nni, win yesɛan aẓekka ijdi-s izenz-it, win yesɛan taferka dinna izenz-itt, juste pour dire que Tala Ḥemza-agi, l'usine-agi, lmina-agi, elle aura bel et bien lieu di tmurt n Leqbayel, même si ad nessenger des millions de Kabyles, même si ad tessiwḍem d tawin wen ihwa. Donc, nekkni nebɣa ad d-nini dakken iweṛṛef aqbayli ilaq ad d-ikker, mi nebɣa ad s-nesdi daɣen yiwen n wawal, i wigad-agi i yebɣan ad ssengren tamurt n Leqbayel, on va pas vous laisser faire, même si cela, ça va nous coûter individuellement peut-être l'extinction. Surfet-iyi mi ḍewleɣ fell-awen, atan wawal ɣur-wen. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Ɛlayan, d asentel i yellan s wazal-is, d asentel icudden ar lemḍerra n tmurt taqbaylit, imi adabu n tmurt n Lezzayer iɛewwel-d wakken-nni ad isenger, ama s yal taɣawsa, s yal asenfar, imi nekkni d wid i d-yennan ala, d wid i d-issakayen Iqbayliyen, d wid i d-iqqaren, nekkni aql-aɣ dagini, alamma d asma ara ɣ-medlen allen, ara nsusem ɣef lbaṭel-agini i iḍerrun di tmurt taqbaylit. Ad ɣ-surfen kan watmaten-nneɣ, wid i d-ixedmen, ahat sutren-d wakka ad d-alin, am akka i d-nniɣ, pour l'instant, ulac wara d-yalin ay atmaten. Ma ulac uɣilif, ulac, xas yella ur d-yulin, ur sen-nettak ara awal, alamma meslayen-d watmaten-nneɣ, sɛan isentalen, ilaq ad ten-fakken, après ad nuɣal ar isteqsiyen. Ma ulac ugur, ay atmaten, taysetmatin. Surfet-aɣ diɣen, ay atmaten, aṭas i d-yennan azul, ahat ur s-in-rriɣ ara, mačči d yiwen, ttɛeddayen les commentaires s temɣawla, neɣ wid i ɣ-d-yettarun, ad ɣ-surfen diɣen aṭas. Ad yuɣal wawal i Dda Racid, tikkelt-nniḍen azul fell-ak, ansuf yes-k. Surfet-aɣ i leɛḍil-agi, ahat ur d-ittezzi ara wawal s temɣawla, maca a win yufan, même kunwi diɣen, ad torganizim d'une manière ur tettaṭṭafem ara aṭas n wawal, ukkenni ad d-ittezzi wawal ar ɣur-wen. Tiktiwin akk ad d-ɛeddint. Dda Racid, ad k-in-yuɣal usawaḍ ar ɣur-k, ma yella ad d-ternuḍ deg wayen d-tenniḍ, neɣ deg wayen i d-nnan watmaten-nneɣ di tektiwin i d-fkan, neɣ deg isentalen i d-fkan. Awal ar ɣur-k a Dda Racid. Enfin, nekki, ma isemḥ, ad hedreɣ cwiṭ s tefransist, balak ahat akken ad gzun akk. Nous devons savoir que nous sommes colonisés. Donc nous vivons une politique coloniale. Le colon ne donne pas de bise, comme on dit. Azrem ur yettak ara taqemmuct. Nekni aql-aɣ deg lawan deg acu nella, tamurt taqbaylit attan seddaw werkas aɛrab ineslem. C'est comme ça qu'il faut dire, hein. Ilaq ad tt-neqbel, i wakken ad nekkes exactement ddel ɣef tmurt-nneɣ, ilaq ad ncudd, ad ncudd s kullec, ad nebges s kullec, s tektiwin, s lqedd, s lǧehd, s udrim, ladɣa, adrim, adrim, parce que c'est l'argent, wigad i s-isemman, akken qqaren, le nerf de la guerre, ils ne se sont pas trompés. C'est-à-dire, nekni nṭallay tikwal akka ayen iḍerrun, mi ara kkren ɛla temtil ad ssiwlen akken ad sersen lǧameɛ quelque part deg taddart n tmurt taqbaylit, ad hujen merra. Mi ara d-ilin nnan-d, yad ad nebnut un centre culturel i warrac-nneɣ, ur tettafeḍ uma d yiwen. C'est-à-dire, nous avons un problème d'abord avec nous-mêmes, et ilaq ad t-nrégli. D acu nebɣa? Ma yella ad nɛac d aɛraben d inselmen, ad nessiwel i Yiqbayliyen, ayen ad d-ffɣen merra ad k-inin nekkni d aɛraben d inselmen. Ma yella nebɣa ad nɛic d Iqbayliyen akken nella, eh ben, ilaq ad d-kkren. Tura atan rwin. Tamurt-nneɣ terwi, c'est-à-dire, ṣṣenf ameqqran irra anda ur ilaq ara ad irr, qqimen-d luḥud, et puis adabu isseɣli-d fell-asen, mačči kan d tamhersa taberkant, plus que ça, c'est-à-dire il y a un climat de terreur, anida deg tmurt taqbaylit, yiwen ur yezmir ad d-inṭeq. Yenna-d gma-tneɣ Ɛli Zgelli, yiwen meskin, iḥerrek cwiya leɛqel-is, atan yufa-d iman-is, j'ai entendu parler uqcic-ayini, atan deg lḥebs. Wayeḍ-nni, je ne sais pas, tisefqa upulis, as-yini ddin wakka, ad yaf iman-is deg lḥebs. C'est-à-dire maintenant, non seulement la parole est complètement réprimée, et il ne reste plus rien, même, c'est-à-dire la petite liberté qu'on avait il y a quelques années, elle n'y est plus. Donc, netteddu, ma yehwa-yawen, tura aql-aɣ, c'est-à-dire dans une prison à ciel ouvert. Zik-nni, llan leḥbus s tewwura. Tura aql-aɣ deg daxel la Kabylie.